ជំរាបសួរអ្នកទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះយើងនឹងរៀនអំពី clear phrasal verb bump into តើ bump into មានអត្ថន័យនឹងការប្រើប្រាស់របៀបម៉េច bump into យើងអាច bump into someone មានន័យថាយើង bump into អ្នកណាម្នាក់ bump into someone គេឲ្យនិយមន័យថា to meet someone you know unexpectedly មានន័យថាយើងជួបអ្នកណាម្នាក់ដែលអ្នកស្គាល់ដោយចៃដន្យហើយបើយើង bump into something មានន័យថាវត្ថុអ្វីមួយឬក៏របស់របរអ្វីមួយ bump into something គេឲ្យនិយមន័យថា to accidentally hit against something មានន័យថាយើងប៉ះទង្គិចឬក៏បុកអ្វីមួយដោយគ្មានចេតនា Okay so clear phrasal verb មួយនេះមានអត្ថន័យខុសគ្នានៅពេលដែលយើងសំដៅទៅលើមនុស្សហើយនៅពេលដែលយើងសំដៅទៅលើវត្ថុbump into someone មានន័យថាយើងជួបអ្នកណាម្នាក់ដោយចៃដន្យហើយបើយើង bump into something មានន័យថាយើងប៉ះទង្គិចអ្វីមួយដោយគ្មានចេតនា Okay តើឥឡូវយើងទៅមើលឧទាហរណ៍ទាំងអស់គ្នាឧទាហរណ៍ទី1 Where did you bump into your ex-boyfriend Where គឺជាប្រយោគសំណួរដែលសួរអំពីទីកន្លែង Your ex-boyfriend មានន័យថាសង្សារចាស់របស់អ្នកSo your ex-boyfriend គឺជា someone ដូច្នេះហើយ bump into នៅក្នុងប្រយោគនេះគឺសំដៅទៅលើជួបអ្នកណាម្នាក់ដោយចៃដន្យ Where did you bump into your ex-boyfriend? I bumped into my ex-boyfriend at the supermarket. I មានន័យថាខ្ញុំ bumped into my ex-boyfriendមានន័យថាជួបសង្សារប្រុសចាស់របស់ខ្ញុំដោយចៃដន្យ at the supermarket មានន័យថាផ្សារទំនើប I bumped into my ex-boyfriend at the supermarket តើយើងទៅមើលឧទាហរណ៍បន្ទាប់ I wasn't paying attention to where I was going and I bumped my bike into the big tree in front of me I wasn't paying attention មានន័យថាខ្ញុំមិនចាប់អារម្មណ៍ to where I was going to where I was going មានន័យថាផ្លូវដែលខ្ញុំទៅឬក៏ផ្លូវដែលខ្ញុំធ្វើដំណើរ I wasn't paying attention to where I was going មានន័យថាខ្ញុំមិនចាប់អារម្មណ៍ថាខ្ញុំទៅណា and មានន័យថានឹង I bumped my bike into the big tree in front of me មានន័យថាខ្ញុំធ្វើឲ្យកង់របស់ខ្ញុំនឹងបុកទៅនឹងដើមឈើនៅពីមុខខ្ញុំ I wasn't paying attention to where I was going and I bumped my bike into the big tree in front of me តើយើងទៅមើលឧទាហរណ៍មួយទៀត I bumped into Lena the other day at the salon I មានន័យថាខ្ញុំ bumped into Lena គឺជាមនុស្សដូច្នេះហើយវាគឺជា someone ដូច្នេះហើយ clear bumped into មានន័យថាជួបអ្នកណាម្នាក់ដោយចៃដន្យ I bumped into Lena មានន័យថាខ្ញុំជួប Lena ដោយចៃដន្យ The other day មានន័យថាថ្ងៃមុនមួយនោះ at the salon មានន័យថាហាងសម្អាងការដូចថាហាងកាត់សក់ហាងតុបតែងខ្លួនអីហ្នឹង I bumped into Lena the other day at the salon I bumped into a parked car A parked car មានន័យថាឡានដែលបានចតគឺថាឡានចត I bumped into a parked car មានន័យថាខ្ញុំប៉ះទង្គិចនឹងឡាន Who did you bump into? Who did you bump into? មានន័យថាតើនរណាគេដែលអ្នកជួបដោយចៃដន្យ Who did you bump into? We bumped into each other at the coffee shop yesterday. We bumped into each other មានន័យថាពួកយើងជួបគ្នាដោយចៃដន្យ at the coffee shop មានន័យថាហាងលក់កាហ្វេ yesterday កាលពីម្សិលមិញ We bumped into each other at the coffee shop yesterday.
I bumped into the wall. I bumped into the wall មានន័យថាខ្ញុំប៉ះទង្គិចនឹងជញ្ជាំងឬក៏ខ្ញុំបុកជញ្ជាំង I bumped into the wall. Where did you bump into your ex-boyfriend? I bumped into my ex-boyfriend at the supermarket. I wasn't paying attention to where I was going, and I bumped my bike into the big tree in front of me. I bumped into Lena the other day at the salon. I bumped into a parked car. Who did you bump into? We bumped into each other at the coffee shop yesterday. I bumped into the wall. មេរៀនរបស់យើងបានឈានមកដល់ទីបញ្ចប់ហើយនាងខ្ញុំ Manylen សូមអរគុណអ្នកទាំងអស់គ្នាដែលបានមករៀនភាសាអង់គ្លេសជាមួយនាងខ្ញុំសូមអរគុណសូមជួបគ្នានៅវគ្គក្រោយជម្រាបលា Bye